Guys, lampu kipas ini kebangetan praktis sih kalau menurut gue. Karena kita nggak perlu pusing sama yang namanya kabel yang berantakan. Biasanya kan kalau kipas standing itu kan pakai kabel tuh, ada kabelnya jadi bikin berantakan kan. Kalau ini mah enggak nih, tinggal colok aja ke fitting lampu yang ada di rumah. Udah gitu lampu kipas ini udah ada remote-nya lagi. Jadi buat yang malas berdiri nyalain itu enak banget nih, tinggal pencet aja pakai remote. Dari remote itu kita bisa mengatur tingkat kecepatan kipasnya sama kecerahan lampunya. Mulai dari lampu yang paling terang ataupun yang agak redup ya. Dan udah gitu bisa dinyalakan berbarengan antara lampu dan kipasnya. Bisa juga lampunya saja atau kipasnya saja. Dan kalau untuk mematikan tinggal pencet tombol merah. Yang penasaran sama lampu kipas ini bisa cek di keranjang kiri bawah ya. Mumpung harganya lagi promo nih, jangan sampai kehabisan atau jangan sampai telat, nanti promonya keburu habis.